Krovni prozori pod krovljima i loftovima obezbjeđuju obilje svježeg vazduha i svjetlosti, što ove prostore čini optimalnima za stanovanje. Međutim, uslijed raznih spoljašnjih i unutrašnjih uticaja, ranjivost otvora na krovu može biti velika, te je stoga potrebno sa velikom pažnjom birati krovni prozor. Evo kako se rješenje postiže Standard Plus krovnim prozorima. Udobnost življenja u potkrovljima značajno je poboljšana zadnjih decenija. Tavanski prostori više nijesu tamna i neupotrebljiva mjesta u kući, već doživljavaju pravu renesansu u pogledu njihovog svestranog korišćenja. Velika zasluga za to pripada krovnim prozorima. Ipak, pored značajnih unapređenja koje donose, otvori su često ranjiva mjesta na krovu. Ako su loše izvedeni, dolazi do prodora atmosferskih padavina u unutrašnjost. Vazdušno strujanje je nekontrolisano, buka je velika, a računi za grijanje i hlađenje potkrovlja su često enormni. Uz sve to, direktno sunčevo zračenje kroz loše krovne prozore oštećuje boje podova i namještaja. Velux je zbog svega toga osmislio inovativne Standard Plus krovne prozore. Novi prozori su konstruisani sa jedinstvenim Velux Thermotechnology izolacionim sistemom i dodatnom Dichtung gumom. Time je smanjen gubitak toplote zimi i potreba za hlađenjem potkrovlja ljeti i postignuta i do 7% bolja toplotna izolacija u odnosu na starije krovne prozore. Dodatna guma oko krila testirana na ekstremne vremenske uslove smanjuje na minimum količinu nekontrolisanog vazduha koji prolazi kroz krovni prozor. Unutrašnje lamilirano staklo ima veću otpornost na lomljenje. Sastoji se od 2 sloja flotiranog stakla povezanog folijom, testiranog na ispuštanje čelične kugle. To znači da ako se staklo i polomi, folija drži sitne dijeliće i spriječava njihovo rasipanje. Također, ovo staklo propušta samo 5% UV zraka u prostoriju, što čuva namještaj, podove i tkanine od oštećenja uzrokovanim sunčevim zračenjem. Lamilirano staklo i dodatna Dichtung guma daju Standard Plus prozorima i do 10% bolju zvučnu izolaciju u odnosu na standardne krovne prozore. Model GLU posjeduje drveno jezgro testirano na visokoj temperaturi, presvučeno debelim slojem bijelog poliuretana. To ga čini stabilnim i čvrstim i idealnim za vlažne prostorije poput kuhinje ili kupatila, jer izlivanje poliuretana u kalupu omogućava dugotrajnu zaštitu drvenog jezgra krovnog prozora od uticaja vlage. Krovni prozori su važan element svakog potkrovlja. Donose svjež vazduh u prostoriju i obilje svjetlosti i sunca. Međutim, ako su slabo izvedeni ili su lošeg kvaliteta, mogu donijeti i naknadne, neželjene i skupe popravke. Stoga im treba posvetiti pažnju i izabrati one koji će donijeti dugotrajno najbolje uslove za zdrav i kvalitetan život u vašem potkrovlju.